Nancy, ngamut lek chayeng jong phi. Chay phi mut lek. Oh, ngarung ngamut liwat ya fi kan? Balai mo. Tay Nancy, chay phi piklam wan lamra. Oh, ififi, idang lek tuition, ilak janwan hi. Tuition? Tuition ayo kata. Dang kata. 4 depor. Oh, balak jan exam mata kadaw. Pendurut. Tah. Toya kata. Ngaruk mut lek chayeng jong phi ta. Em, nai lek re sayang, hab lek subah school te, ta kadaw. Oh, ngawan pan pisan api. Oh, hoj ma. 4 delap yok sneu. Adai kepor. Hoj kan? Ai kloi ka pisah bang alak selam. San hajar deh, baisko. Hoj. Pilak let sa. Em, ngam klet ra. Kadang kan mau hi. Toto ngalik nok bang alak selam. Bang hab lek shani satu am, ta kadaw. Oi tah. Ki. Hey Nancy. Abang tu. Balai, sekai pan. Tashim gani san hajar, saai fifi. Tagato san hajar, saai baisko. Ma. Ki. Ngai. Dan bok ba umlek re sayang. Nrete. Lap bang akang talaya pipi hayang. Ngalak syak mai ba dondor. Hah, ubit. Kan mau ba ulat dap ai ba skol ru. Ship pau hajar ngasiyok tap syapla. Hah, kan kapisate. Ngalayok ban enjoy bat kiparlok. Yahoo! Ha ha. Nga don hang ni na benta jong pi nga apya pi melabat si komdongan o Bai khan bobha jimong bat ubahan samru hoi nga itna deu tangba gamla ali lada pen pau hi mau ngaru ngatik bau i phayanga ngamla mudur kuno ganja lada pim don hajing im jonga shisha ya pi ngada terang minta to nganyai ap hadu dak pen pau jing i mau tangba tip kum non ngas ngau ah tatien ngamla mudur kuno ganja lada pim don hajing im jonga shisha ya pi ngada terang Ngakram poi perkat. Ba ulak wan no hi. Check and do your job.
Kak Ei, di kelam dapan dari mana? Em non si. Kat bang Pedro. Karo. Ka phai din ben. Oh, di kentai na. Hot ken. Ta ka daw ngaro ngating. Badondor. Emma? Emma? Fifi? Emma, lamis pala di ngaruk kunjuk hi Fifi. Emma? Aling ini songkai yang teh. Ya. Ni jing jabok syane mau Fifi. Fifi, aling ni syong ni. Fifi, pimulai cai. Ngamli tuition. Fifi ngadep ai mama ba pinsa lang bat ngi. Deh, isya yang Emma. Fifi, im syara. I angi mama yang ang idang im ti papa jong pi. Idang im, idan na ay Emma. Idan kelang-kelang tang bapil saya kenduk hi. Yang ini alit wat, idan na ay Emma. Fifi, pidang kelong palat, pimpat sengutuk. Lanokin imangan sutuk. Pinsa sengutuk hi suki-suki, warkir ki pat ma. Haat, tang ba. Ngak thai ta men sabat inana ila ben palat yang kan so angi mama ba in penwat I papa jong pi mah haat Emma sara kemau pada ma ben ang haat ngan kemau ngam nam klara Emma ngaku kenduk te ye mama jong pi ngaku ban ituru Fifi pimla ban itu I mama jong Namar im dan pora ibun kama office. Im cuyo pora. Oh, tata Emma. Ngandala he, ngansa itulut ya berkot. Fifi, yang ini alek nak, yuk sama ya ina nak jong pi. Haat ken Emma. Kadai kaba pi ong, sok kenduk katama. Tata Fifi, ta ngini alek nak. Ya Fifi. Jas. Shikum ne. Oh iya. Ngasuan dek kai ham. Pi sei pija.
Aslam ha. Bakata kan ngadang kali aslam deng la eja. Ta kan. Ti pila jubenai jinia. Ya kata kan hab. Haduk mentah ngadang hiwat nyi Wan kembet pindi wat stelio. kumno bali pi ong kumta dak renti brew sahab Akan ti bro penjas. Fitem. Bali jinia jangan na phi. em hab ngam tip ya kata ngasu perkhat bad mudur badai jiniahi banget ya kijing pensoy dei na kata kadaw bai sa jengai nanga ndrei ngam tip balai Fitem bali kanan si ke bitar phi. ya kata kenyap ngaru ngam la syu ban mudur Sam ani tu phi. Hat kesi inansi ilai thulot yanga shapang jinia. Badi yong yanga Ngay kandu ya jinia nadu menchua. Ngamut ban angkom nia kenyap. Pite ngasuya thu ba jinia ila bakla. Bat ila armet na ujos. Nre ta kan kaba pensusi ya i. Wala kataru tip ai syapang kata. Bat hadin katu ijine ila ba ya kedo bakawi ka kentai. Kan no is ngosi nre. Nataka daw. Bun ki parlok kiyo i. Bat kia thu kumta. Isa jengai no na u. De kan ni kan kaba pensusi ya i. Bat yang ngiru ki parlok. De hang ni kan ba ujos udom sa yang hadu menta. Bangala li mai teng ya u. kam lei. An sponsor thu nga ya u. But ngadan sibon ki kintin. Ki bangap ong ya u. But skweru ngado nang kong kisni di mangahi bapni thu ya u. Nindrai but menta di mangahi bangap itu ya u. Kenang baon snut baon tibro bola dan lakajang kakun. Kabiang kata ruhan. balai kumne kerja yang syu hab ngandai nak Joss? Skap se? Oh Joss? Joss? Tah, sekarang baik oh. Kisi bertiang